Jotono phung kaham, chwng o swkangni simi nasinglai tongmani Bubagra sabono Tipra Mothani candidate rinai eba sabo bo jaga bachanai hwnwi. And finally tabuk o jaga total Mandai Bazar, Ompi hindi, Rajnagar hindi kwbangma jagani sab sab bachanai o jaga chwng norok kaham khe sawi khna rinai. Hinkhe video no paithak jora naidi, obo Tipra Mothani full final candidate list kaham khe naidi. Tei video channel swkang norok kaisa kok sanai, Tipra Mothani kwbangma senior eba kwbangma chini sai teibo sijak nukjak okra tongo, borok Tiprasano sacrifice khaiwi borok kunu jaga phano bachaliya. Abo saboni bagwi eba saboni chaya tong norok joto uansugwi naidi. Tangwi hinmale Tiprasa dophano hamjagwi Tiprasani bagwi sacrifice ma khaio jotono. Phiyaba Tiprasa dopharok hinkhe jeswk phano hamjakdi, jeswk phano khairokjadi, kha siya, rang chanani, neta, MLA ticket abono mangse seklai tonglaio. Hinkhe chwng swkangni simi Tipra Mothani bwkhaktwi chwng uansuklai tongmani Bubagra sabono candidate yapharno eba Tipra Mothani wngwi sabo bo jaga bachanai abono nasinglai tongmani. Haiphano tamo sanai chini Tiprasa dopha bo hingsa kena nasilmani bagwi tini tei salo chwng o video jaga kebono kaham hamya hwnwi sana thangya, phiyaba Bubagrano thangnai salo je norok mokol muktwi khiklai rimani, o mokol muktwi haino magang thangglak. Tiprasa dopha aswk de siya wng, tini le chwng cherai phano, chwng khoroksa sikla phano kaham khe sai mansukha. Chini sai saka tongnai okra chakra huda bohok pedla pedla khaiwi nang nungya kok sawi social media nukjagwi kok sana simi rwngo. Phiyaba Tiprasa dophani bagwi mungsa uansukma kwrwi, huda rang, chair, ticket aboni mangse borok uansuklai tongo. Phaidi hinkhe bisi kok saya kwrwi chini Bubagra last final candidate list Mandai Bazar tei bo jagao tam tam rikha abono kaham khe sai mannai, video no paithak jora naidi. Puilano 3 Bamatia o bachakha Nitai Sarkar, 11 Mandai Bazar o bachakha Swapna Debbarma, 12 Takarjala o bachakha Biswajit Koloi, 15 Komlasagar o bachakha Ashish Das, 16 Bishalgarh o bachakha Mohammad Saha Alam Mia, 17 Golaghati o bachakha Manav Debbarma, 18 Teliamura bachakha Abhijit Sarkar, 33 Kakrabon Salgar o bachakha Kasir Mohan Das, 34 Rajnagar o bachakha Abhijit Malakar, 41 Ompi Nagar o bachakha Pathan Lal Jamatia, 44 Raima Valley bachakha Nandita Debbarma Reang, 52 Chandipur o bachakha Ranjan Sinha. Hinkhe norok tabuk last final 12 eba 12 jona candidate list kaham khe nugwi saiman khna. Phaidi chwng tabuk norok tei waisa repeat khainai kaham khe norok saimandi. 3 Bamatia bachakha Nitai Sarkar, 11 Mandai Bazar bachakha Swapna Debbarma, 12 Takarjala bachakha Biswajit Koloi, 15 Komlasagar bachakha Ashish Das, 16 Bishalgarh bachakha Mohammad Saha Alam Mia, 17 Golaghati bachakha Manav Debbarma, 28 Teliamura bachakha Abhijit Sarkar, 33 Kakrabon Salgar bachakha Kasir Mohan Das, 34 Rajnagar bachakha Abhijit Malakar, 41 Ompi Nagar bachakha Pathan Lal Jamatia, 44 Raima Valley bachakha Nandita Debbarma Reang, 52 Chandipur bachakha Ranjan Sinha. Hinkhe norok joto final kaham khe joto khwnai mankha Bubagra Tipra Mothani wngwi total final list rikha 42, aroni bisingo bahai khe rikha hinkhe first o candidate list rikha 20 eba 20 jona, second candidate list o update rikha 10 jona, tabuk last paithago candidate list rikha 12 jona, hinkhe total wngkha 42, mane 42 jona candidate list rikha Bubagra. Phiyaba o candidate list rima jagao baksa je manai rok ba happy wngna, aboni dartwi chini kwbangma Tiprasa dophani kisa misa chaya nukma baino kwbangma kaham kaham leader, kwbangma kaham kaham je borok tongmani borok hinkhe o jaga bachana hwnba bachai maliya, jotono jani ja sacrifice ma khaikha. Phiyaba aboni ukologo saboni dos saina man saliya, buji sidi.